300 ml. Dituangkan, diaduk-aduk secara perlahan. Iya, seasik itu. Emang wangi banget. Ini Cerelac ya, Mak? Kok? Ini Cerelac, Mak. Awas jangan dia ntar tumpah. Diam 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 diam. Diam dulu. Gitu nih. Ini aku aduk ya, Mak. Dipunting, dipunting. Ya, Mak. Jangan diam diam. Cindul. Cindul. Kecil banget tempat. Ini jelek banget sih kayaknya. Teflon. Kayaknya belum dah. Oh my God. Really? Jadi ini jelek sih. Sip. Enter tiba-tiba. Ayo lu.